Es una bendición poder estar juntos compartiendo este altar familiar, fogata de amor. Les agradecemos a todos aquellos que están conectados allí a nuestra reunión. Hemos adorado, hemos glorificado el nombre del Señor. Hemos honrado al Padre con alabanza, como dice su palabra, amén. Como dice su poderosa palabra, que debemos alabarlo todas las naciones de la tierra. Pero ahora es un momento especial para compartir un poco la palabra de Dios, algunos pensamientos que quiero compartir con ustedes. Así que les pido que me acompañen en oración y vamos a estar clamando, pidiéndole a Dios su bendición. Padre, en esta noche te pedimos, es el deseo de nuestro corazón, que derrames tu unción, que derrames, oh Dios, tu unción, esa unción poderosa que cambia corazones, que marca diferencias, esa unción poderosa que envuelve como un viento y nos empuja hacia adelante, hacia avanzar, buscando nuestro destino de gloria, nuestro destino profético. Oh Dios, en esta noche derrama de esa unción mientras compartimos tu palabra. Creemos que tú lo harás, por eso te adoramos, te bendecimos y te glorificamos. Lo hacemos en el nombre poderoso de Jesús. Amén y amén. Les invito a compartir en el Nuevo Testamento la carta del apóstol Pablo a los Filipenses. Filipenses capítulo 4 versículo 3 es un pasaje que todos conocemos, pero que en esta noche quiero afirmar, quiero que se afirme, mejor dicho, en nuestros corazones. Filipenses capítulo 4 versículo 13 dice: todo, diga conmigo, todo lo puedo en Cristo que me fortalece. Es poderosa esta verdad expresada por el apóstol Pablo. Todo lo puedo en Cristo que me fortalece. ¿Saben que hay miles, millones de hombres y mujeres, personas que creen de esta manera? Creen que no necesitan de Dios. Creen que necesitar de Dios es de mentes débiles, que no pueden valerse por sí mismas. Hay miles de personas que creen de esta manera, que dicen que no se necesitan de Dios, que necesitar de Dios es de personas sin carácter, que creen que la idea de Dios es algo del pasado, algo oscuro, algo viejo, algo arcaico. Gente que piensa que necesitar a Dios es de gente, es de personas que no son capaces de grandes cosas. Mire, se lo vuelvo a repetir, hay miles, millones de personas que afirman que necesitar a Dios
es algo absurdo. Creen que no necesitan de Dios. Sin embargo, los seres humanos no pueden solucionar los impresionantes problemas que en el mundo se padecen. Es como una contradicción. No necesitamos de Dios. Nosotros tenemos la capacidad, tenemos el conocimiento, tenemos en este tiempo todo lo necesario para que las cosas comiencen a pasar, pero sin embargo vemos que estas personas no pueden solucionar los problemas que el mundo padece. Por ejemplo, en los albores de este tercer día de Dios, de este tercer milenio, no encuentran solución para el problema del hambre. Hay millones. Hoy justamente vi el posteo de un pastor mostrándonos esta terrible y cruda realidad de un niño sumergido en la pobreza, en la miseria, sumergido en la más dura realidad del hambre. Sin embargo, el hombre, las mujeres dicen, nosotros podemos. Nosotros podemos. Nosotros no necesitamos de Dios. Es más, es una idea absurda creer en Dios y pedir su auxilio, su ayuda para sobrellevar, solucionar problemas que impresionan por su crudeza. Hoy millones no tienen que comer. Esto es tremendo. No tienen agua potable. Viven en chozas de plástico. Hace unos meses atrás vi un documental de una nación latinoamericana donde hay una marginalidad abismal, una diferencia abismal. El que es pobre está realmente de una manera infeliz viviendo su vida. En chozas de plástico, caminando descalzos. Son niños, son seres humanos, como usted y como yo. Ancianos también prácticamente solo, muertos en vida. El hombre no encuentra solución. Hoy hay multitudes que escapan de las guerras. Hay niños soldados. Hay desaparecidos en las aguas azules del mar Mediterráneo. Aguas que mojan las costas de Grecia. Una Grecia cargada de cultura, de historia, de monumentos que son parte de la humanidad. Sin embargo, allí también se ve el dolor, la impotencia. Sin embargo, dicen, no necesitamos de Dios. ¿Hasta dónde llega el orgullo del ser humano?
Son impactantes las imágenes de turbas, cargando en sus corazones odio, violencia por el que piensa distinto. Turbas inquisidoras, desparramando miedo y angustia en un país como el nuestro. No necesitamos de Dios. Hoy la mentalidad es usada y está al servicio solo para crear armas que destruyen en masa ciudades enteras. Hoy no hace falta un ejército invasivo, drones no tripulados bombardean sin que haya allí una presencia humana, manejados detrás de computadoras, sin el más mínimo afecto natural, implacables. La verdad, no necesitamos de Dios, dice. Nosotros somos capaces, somos inteligentes, nosotros somos coherentes y no necesitamos a Dios. ¿Quién puede creer en Dios en este tercer milenio? ¿Quién puede proclamar que necesita el hombre, la mujer, a Dios en este contexto acuciante de pandemia, de esta noche viral? No necesitamos a Dios. Algunos, siendo más optimistas, dicen, esto lo arreglamos entre todos. O no lo arregla nadie. ¿Sabe? A veces, en algunos momentos pienso que hay cosas que son una locura. Realmente son una locura. Una persona en las drogas, destruido, quebrado, te dice, yo no necesito nada. No necesito de Dios. Es como si te estuviera diciendo, yo puedo. Y uno nota con solo mirarlo que no puede hacer nada bueno con su vida. Esto parece que es el límite de la locura. Esto parece que es la más absurda insensatez. La casa, la familia, los sueños se caen como un castillo de naipes al que le sacan de su base alguna de las cartas que lo sostienen. Sin embargo, siguen diciendo que a Dios no lo necesitan. Entonces escuchás absurdos modelos del nuevo milenio que te dicen que Dios no nos hace falta, que te dicen yo no lo necesito, yo puedo, yo sé, yo la tengo bien clara. Pero desde una percepción correcta, con los ojos bien abiertos, contemplando lo que está pasando. Permítame proclamar en esta noche, Argentina necesita de Dios. Argentina necesita de Dios. Hoy más que nunca sobre nuestra amada nación se tiene que manifestar el brazo poderoso del Rey de Reyes y Señor de Señores. Ese brazo que salva, ese brazo que liberta, ese brazo que sana, ese brazo que hace aquel que no puede poder, aquel que no tiene tener y aquel que no alcanza a alcanzar. Ese brazo de gloria que cuando toca una familia, la saca desde el fondo del estercolero y la pone a reinar con los príncipes de su pueblo. ¿Te animás a decir gloria a Dios? Yo te necesito, Señor.
Aunque el mundo diga, nosotros no necesitamos de Dios. Nosotros podemos proclamar en esta noche, iglesia, necesitamos de Dios. Necesitamos de Dios. Hoy les quiero decir que con Dios, escuche bien por favor, con Dios pasaron siempre las mejores cosas. Te lo vuelvo a repetir. Porque si te quieren vender la idea de que no necesitamos de Dios, con Dios siempre pasaron las mejores cosas. Con Dios, 12 hombres comunes, 12 hombres simples y del montón, hace casi 2000 años cambiaron el mundo conocido. Fue una revolución, sí, pero una revolución de amor. Fue tan poderoso el cambio que estos hombres produjeron en el mundo que se cuentan los días como antes de Cristo y después de Cristo. ¿Me entiende? Con Dios pasan las mejores cosas. Decile al que tenés al lado si querés que pasen cosas buenas. Necesitamos en casa de Dios. No necesitas una tele nueva. Está bueno tenerla. No necesitas la mejor ropa de marca. Está buena tenerla. Las zapatillas caras de última moda. Está bueno tenerlas. No las necesitas. Lo que necesitas es al Dios que te puede bendecir, levantar, prosperar y llevarte más alto de lo que sueña tu alma. El apóstol Pablo hablando dice: todo lo puedo en Cristo, que me fortalece. Todo lo puedo en Cristo, que me fortalece. La traducción al lenguaje actual dice: Cristo me da fuerzas para enfrentarme a toda clase de situaciones. Mire, Pablo se declara un necesitado de Dios. Cristo me da fuerza para enfrentarme a toda clase de situaciones. Por eso si te sentís débil, necesitas de Dios. Él te dará fuerza para enfrentar cualquier o toda clase de situaciones. La traducción Palabra de Dios para Todos dice: me gusta esta traducción. Puedo enfrentar, diga conmigo, puedo enfrentar cualquier situación porque Cristo me da el poder para hacerlo. Lo que Pablo nos dice es que solo lo que hice nunca lo hubiera podido realizar sin Dios en mi vida. Yo necesité a Dios para salir adelante, para cumplir mi asignación divina, el propósito divino para el cual había nacido. Solo no hubiera podido, pero Dios, con Dios, y solamente con Dios lo pude realizar. Hay cosas
que solo con Dios las podemos hacer. Él nos dará fuerza para enfrentar cualquier situación. Vamos, cerrá tus ojos y decilo. Siento la fuerza de Dios en mi vida para enfrentar cualquier situación y vencer, porque Dios está conmigo. Aleluya. Y puedo salir en victoria siempre. Por eso recibíme esta palabra. Tu casa puede ser lo que vos soñaste. ¿Te acordás el día que te casaste? Que formaste una familia. ¿Qué pensabas ese día? ¿Cómo iba a ser tu casa? ¿Cómo iba a ser allí tu casa, la vida de tus hijos? Mira, con Dios, tu casa puede ser lo que vos soñaste, 1000 veces que sea. Con Dios tu vida puede cambiar y llevar cambios a los que te rodean. Pero con Dios. Pero con Dios. Hay una declaración de un hombre en la Biblia. Mire, a mí que soy un lector apasionado de la Escritura, hay una declaración que siempre me sorprendió y es impresionante. Es el Salmo 60, versículo 12. Escuche, léalo conmigo. Salmo 60, versículo 12, traducción lenguaje actual. Dios nuestro, tú los vencerás. Y escuche, con tu ayuda saldremos victoriosos. Con tu ayuda saldremos victoriosos. ¿Sabe por qué el mundo está padeciendo? Y se está cumpliendo la Escritura, la creación gime. ¿Sabe por qué? Porque hay hombres que creen que Dios es un concepto abstracto. La naturaleza te bendiga, te dicen algunos. Parece un dicho absurdo. Que la fuerza te acompañe. ¿Cómo es esa película? Star Wars. Que la fuerza te acompañe. ¿La fuerza de quién? ¿Del cosmos? Que consigas la espada. Esa como blanca que corta y que destruye. ¿Sabe por qué el mundo está así? Porque hay gente que dice que es un concepto. Dios que no tiene razón de ser. Que no tiene razón de ser. Es decir, no necesito de Dios. Es más, algunos maldicen y dicen que los males de la tierra son culpa de Dios. Si no existiera el cristianismo, si no existiera el mundo estaría mejor. Sin embargo, si la iglesia deja al mundo en la mano de ciertos personajes, te lo puedo asegurar, sería apocalíptico lo que vendría. Sin embargo, el salmista escribe en base a su experiencia personal, no en base a cuentitos nada más. Como yo te estoy predicando en esta noche, compartiendo familia esta palabra en esta noche, en base a experiencia.
en base a experiencia propia, te estoy diciendo en esta noche. Con la ayuda de Dios, saldremos victoriosos. Con tu ayuda, Señor, saldremos victoriosos. Hay una gran diferencia cuando el Señor está en nuestra vida. Él nos ayuda. Él nos ayuda. Y quiero ser enfático, quiero que el aire se corte, quiero que la atmósfera satánica se disipe con esta palabra. Él, el Dios que creó los cielos y la tierra, el Dios que sostiene el universo entero, el Dios que te ama y ha enviado a Jesucristo para dar la vida en la cruz por vos, para salvarte, el Dios de amor, de misericordia y de paz. Él te puede ayudar. Con Él, con su ayuda saldrás victorioso. Sin embargo, la gente dice: no necesito de Dios. Eligen vivir diciendo: nosotros podemos. Y la verdad, seamos sinceros, qué poco es lo que se logra. Qué poco es lo que logran los que dicen: no necesito de Dios. En el libro de los Salmos está escrito, Salmo 118, versículo 15 al 17. La versión lenguaje actual dice: los justos en sus casas repiten este grito de alegría. Dios con su poder ha alcanzado la victoria. Alabemos su poder. Aún no quiero morir, quiero vivir y seguir hablando de lo que Dios ha hecho. Escuche: los justos en sus casas repiten este grito de alegría. ¿Me permite preguntarle una cosa? ¿Hay alegría en tu casa? ¿O gritos de desesperanza y de amargura? ¿Hay sueños en tu corazón o ya los has sepultado? Y junto con ellos la esperanza de que todo puede cambiar y ser mejor. ¿Hay alegría en tu casa? ¿O deseas morir y dejar que pasen los días sin Dios y sin esperanza? ¿Hay alegría en tu casa? Y hablas para hablar de las cosas gloriosas que Dios ha hecho en tu vida. ¿Sabe? Me quebraron las imágenes que vi en la televisión. Y quise en esta noche que te des cuenta, como me di cuenta yo, que el mundo sin Dios es un mundo oscuro, terriblemente pobre de valores humanos, donde el amor y la gracia se extinguen como el pábilo de una vela descubierta, atacada por un viento incontenible, imparable, que nos va llevando inexorablemente a la más caótica oscuridad. Por eso en esta noche te invito, te lo ruego, ora conmigo, cerrá tus lindos ojos y ora conmigo. Señor Jesús, te necesito. Mi alma te necesita. Mi familia te necesita. Porque ya no puedo vivir más así.
Te acepto como mi Salvador y te pido en esta noche que vengas a mi vida. Te pido tu ayuda. Tu ayuda es lo que quiero. Señor, ven por favor a mi corazón. Te necesito, porque siento que si vos no estás conmigo, es imposible lograr todo lo que sueño lograr. Padre, en esta noche extiendo mi manto pastoral y profético en este altar de familia. Yo sé que hay familias que parecen que no necesitan de ti. No se dan cuenta que al declarar, que al pensar que no necesitan de ti, están perdiendo la fortaleza de la cual hablaba el apóstol Pablo para hacer y vivir cualquier tipo de situación. Señor, en esta noche oro por ellos, los bendigo en tu nombre. Bendice, oh Dios, cada familia. Ayúdalos y ayúdanos. En este tiempo, ayúdales. En lo familiar, en lo emocional, en lo económico. Derrama tu gracia y ayúdales. Señor, en esta noche levanto mi oración pastoral sobre familias que te han recibido como su Salvador, que han aceptado tu ayuda y han proclamado que te necesitan. Te pido que los bendigas, que abras para ellos, Señor, tu buen tesoro, el cielo, y tu bendición les acompañe. Te pido que sane a los que están enfermos. Pon tu mano que sana, Señor. Pon tu mano que liberta. Te pido que obres con poder en los corazones, poniendo paz, seguridad, tranquilidad. Señor, en esta noche oro por cada familia y la bendigo. Y Padre, también bendigo nuestra nación. Ayuda a nuestra nación. Ten piedad, oh Dios. Ten compasión, oh Dios, de Argentina. Señor, y ayúdanos a pasar esta noche oscura de pandemia, a pasar estos problemas graves que estamos pasando, de división, de odios. Señor, ayúdanos a superarlos. Bendice nuestra nación. Padre, te lo pido en el nombre poderoso de Jesús. Bendice a tus siervos, tus siervas, tus hijos, tus hijas. Bendice al liderazgo de la iglesia, bendice a los pastores. Derrama una unción poderosa sobre nosotros para poder conducir como Josué, tu pueblo, a la victoria. Para poder llevar a tu iglesia, Señor, a la victoria y a la bendición que tú tienes preparada para ella. Señor, los bendigo en tu nombre. Y
Padre, en esta noche los dejo en tus manos, porque en tus manos están muy seguros, dándote toda la gloria, toda la honra y toda la alabanza. Amén, amén y amén. Que Dios te bendiga mucho, amén. No te olvides que podés seguirnos a través de las redes sociales, pones GALPS en Facebook, en Instagram y en Twitter, en YouTube, y vas a encontrarte allí con material que es de edificación y de bendición. Cada mensaje, cada palabra, estamos subiéndola allí a la plataforma de YouTube para que puedas volver a escucharlos si es tu deseo, compartirlos con un amigo, con un familiar. Sería bueno que los puedas compartir, sería bueno que los puedas invitar. En este momento es más que necesario que podamos compartir con otros nuestra fe en un Dios poderoso que nos ayuda y que nos saca adelante. Amén. Así que también no te olvides que hay LPS Jóvenes allí en Instagram. Podés compartir en Facebook, podés compartir allí, poner me gusta, hacerte seguidor de la página de los jóvenes allí y está el desafío, me dice el pastor Matías, del Día del Amigo, amén. Allí tienen un desafío para el Día del Amigo, que es muy lindo, son premios para aquellos que estén allí poniendo ciertas cosas en la red de los jóvenes, amén, allí en LPS Joven. Así que te invito a suscribirte allí, a hacerte seguidor de nuestro grupo de jóvenes, amén. No te olvides, el domingo a las 20 horas tenemos nuestro culto en vivo, nuestro servicio en vivo. Te esperamos, creemos que será de edificación, porque un encuentro con ustedes es algo buenísimo donde Dios derrama su gracia. Juntos es mejor. Hoy es el cumpleaños de nuestra pastora Verónica, así que le deseamos que termine feliz el día de su cumpleaños. Te manda saludos la pastora, pastores Matías, Karen, Belén, también Paula y Ciro. Le enviamos saludos a toda la familia pastoral desde aquí. Que Dios les bendiga, que pasen un fin de semana junto a su familia en victoria y en bendición. Así que Dios les bendiga mucho. Nos vemos el domingo a las 20 horas.